Pap ma keuh hai aneuk bajeueng keudum. Maruah Aceh ka abéh peubloe. Tho nyang peubloe buet awak kah lam pap ma keuh ka tinggai lam nanggroe Aceh, hai binatang. Utak seurakah, Yahudi paléh. Binatang keuh lheueh ié boh Beulanda paléh keudum ka ka meucuca lam nanggroe Aceh. Ié boh Beulanda ramé that ka i nanggroe Aceh nyan. 30% meunyoe na asli darah Aceh, 70% ié boh bui dum i nanggroe Aceh nyan. Nyang teungku nyang gata-gata bangga-banggakan lawét nyoe, ulama nyang gata-gata banggakan lawét nyoe, hah? Peue ié kréh Aceh? Nyoe kon ié kréh Aceh nyang awak nyan. Nyang asli Aceh han item numpang bak gob, han item tunduk keu peunjajah. Nyan asli Aceh. Tapi gata-gata nyoe hana sama sekali pun tidak peduli. Peue cit harus lôn nyang membangkit selalu? Hah? Peue harus lôn nyang bangkit tabé-tabé peukara Aceh? Peue Aceh nyang keu ma kèe, keu yah kèe? Hah? Pakai utak bacut, logika bacut. Bèk jak sikula panyang-panyang that. Nyang keu gadôh bangga-banggakan droe Aceh, ramoe Meukah, hase meulimpah pusaka kaya kan? Ha, jak sikula panyang-panyang SH, S2 sampoe ST lhèe meurumpok sertifikat. Meurumpok ijazah, tapi na keureuja? Hana kan? Nyang pih carông awak kah. The fuck is that? Ka leumpah carông, ha? Ka leumpah carông tinggai bangai. Peurunoe hanjeuet tapeurunoe. Seolah-olah gata-gata nyoe carông-carông that, padahai udeb idéh. Nang neumiké, inoe pike inoe keu bansa droe, pike keu hareuta droe nyang na dalam nanggroe Aceh, kiban nyang ka dijajah. Hah? Kiban nyang ka dijajah, kiban nyang ka dicok asoe-asoe lam muka bumoe Aceh. Na kabila? Bèk kajak peusibok droe keu bansa Meulayu nyang ka ireupah hareuta nyan. Hana suah kajak teumiké lé awak kah hai binatang hai. Kapike inoe keu bansa droe keuh. Beuseujah. Eh, shut the fuck up, idiot shit. Utak neupakèk bacut. Nyang ban bansa neuh ijajah, tapi hana logika bacut, hana neuseumiké untuk masa depan keu adoe-adoe, keu aneuk-aneuk droeneuh mandum. Hah? Ikèe gohlom na inong, meupukoe hana tom kurasa. Gohlom kurasa pukoe, tapi kuseumiké keu bansa ku, keu generasi keu adoe-adoe lôn singoh. Beujeuet keu buet. Kon lagèe awak kah lam pap ma ka maneuk cukôp jai-jai, ka seumiké keu hareuta, keu bansa keu hana, keu agama hana ka seumiké. Ka maneuk aneuk pih lagèe aneuk bui dum jeuet. Kon aneuk bila agama Allah, kon aneuk peujuang, kon aneuk bila hak bansa. Aneuk-aneuk lagèe geulanteue tak dum lam pap ma keuh. Poligami beuteuga-teuga, huköm ka peutamong huköm-huköm kafé Syiah keudéh u nanggroe Aceh, binatang keuh. Nak jeuet ka poligami meulapan-lapan droe sapo. Pané huköm, huköm poligami. Kicok hôi teungku siat peuteupat inoe, yue peuteupat siat ngon kèe inoe. Pané éh jak beuet panyang, keuneuk peuteupat mandum. Leumpah jai aneuk bajeueng lahé di nanggroe Aceh nyan. Pap ma keuh. Aceh nyan karma mandum geubi lé Allah, na geuteupeue? Hah, karma mandum nyoe barokon tapeugah keu gob, tapeugah keu bansa gob beugana, tapeugah keu bansa gob beugini ya. Tapi jinoe, ci pareksa siat lam nanggroe Aceh. Ci pareksa siat lam nanggroe Aceh nyan, peue nyoe, peue nyoe, peue kon nyang lôn peugah nyoe. Oh, kon beumakna ilôn kuseungab. Oh, ilôn hana lôn peugöt lé nyoe lôn. Lôn hana peuduli keu ureueng droeneuh kon. Lôn teutap lôn peuduli keu ureueng droeneuh. Nyoe lôn hana lôn peuduli keu ureueng droeneuh, mungken hana teubuka pikeran ureueng droeneuh. Mungken sabe-sabe lam jajah ureueng droeneuh. Tiep uroe Tuhan. Hah? Keu nyoe? Gadôh peusibok droe, peugah droe mujahidin, peugah droe FPI, ék pukoe keuh mamandum mam front. Nyan FPI nyan front peungacau Islam, man cok pinah keudéh di muka bumoe Aceh nyan. Bèk geujak saweue, bèk geujak bong-bong droe, bèk geujak peugah-peugah droe keu mujahidin, muja-muja syaitan keuh mandum. Awak tunduk keu peunjajah. Syeki ngon Abu Syik saboh, saboh peujuangan. Kan peugah teungku, ah. Peugah haba beutôi-beutôi bacut. Bèk salah-salah peugah haba ureueng droeneuh. Tampol ngon treuk. Eh, Mariana droe keuh sinoe, ah. Tirututututut. What do you think, bro? Ah, bila bansa droe tilée geutanyoe? Beuh, peutimang hak droe teuh ilée lé geutanyoe. Bék tapeusibok droe teuh keu bansa Meulayu nyan watée saat konflik di Aceh. Na pernah awaknyan diturun tangan? Na pernah awaknyan berbicara tentang Aceh? Hah? Inoe nyang gadôh kabangga-banggakan ulama di Jawa sideh. Gadôh kabangga-banggakan keu FPI keudeh. Lagée sang keutua FPI nyan na pernah iturun tangan i nanggroe Aceh. Utak ka pakèk bacut. Bék watée ka damé ka turun tangan peureuté-peureuté Jawa, ulama-ulama Jawa sideh. Alah, hai ortodok bangai keudum. Pit bangai, bangai meuleukab bangai. Aja peutimang-peutimang bangai mantong. Ikèe hana lé peutimang bangai. Ka seb. Ka seb bangai ka na carông inoe. Nyoe hai rhung pèp-pèp rhung takheun nah. Keureuna nyang tapeugah nyan ata keunyataan meumandum. Kon ata dusta nyang tapeugah nyan. Abuek pike keu bansa gob. Bansa gob ka ijajah, bansa droe di kiban ka ijajah. Inong Aceh dipeurkosa, bansa Aceh dipoh, ulama Aceh dibasmikan, harta lam muka bumoe Aceh direupah. Hah? Peue na ka pike utak? Na ka seumiké? Nyan ilée nyang ka pike nyang wajéb ka seumiké lé awak kah binatang keuh. Nyoe ka gabuek keutua FPI, asée si At-Tahirin bajeueng nyan saboh, ha. Pane binatang nyan saboh, ha. Nyang peungacau Islam teupat nyan FPI, ha, keutua FPI nyan si At-Tahirin asée nyan. Nyan awak adu domba bansa Aceh binatang nyan. Cok pinah keudeh binatang nyan, koh-koh keudeh. Haram jadah. Peugah-peugah droe keu mujahidin lam pap ma keuh. Buet, buet, buet ka puja Iblih tiep uroe. Buet ka bila ureuëng poh bansa keuh hai binatang paléh, seurakah paléh keuh Yahudi laknatillah keuh. Aneuëk asée paléh. Awak kah kai peubangai, kai peubangai lé si At-Tahirin. Nyan awak kah lé peureuté silam munafék dum ka abéh peubangai awak kah keu dum. Hah? Ulama-ulama su ka abéh peubangai awak kah keu mandum. Gadôh ka bangga-banggakan ulama-ulama leumpap dum. Pane ulama ilée, keu ulama soe keu jeuet kheun ilée, hana manusia keu jeuet kheun keu ulama, melainkan ulama laknatillah nyan hana jibôh yuem keu agama Allah. Melainkan ulama su laknatillah nyan nyang ka jipeulikot ajaran-ajaran Nabi. Ulama-ulama pukoma geudum minat lahé nyang di Aceh nyan. Ha? Ulama peujuang partai, mandum Iblih nyan. Iblih laknatillah mandum. Awak poh bansa. Awak reupah harta awaknyan. Awaknyan gadôh jihafai-hafai hadis deungon ayat. Nyang namun, hadis dan ayat awaknyan tidak pernah dilaksanakan. Hana pernah dijalankan. Nyang beulagée hadis. Na hadis bak jih. Lagée sang na tafsir ma geuh. Lagée sang ka lheueh geukarang kitab droe geuh. Ka malém that lagée sang. Nyang gurée-gurée awak kah nyang meubangga-banggakan, kamoe ulama. Sidroe ureuëng malém hana geuteupeue droe geuh malém. Sidroe ureuëng bangsat, sidroe ureuëng beujat, iya dijeuet meungaku droe malém. Masa Rasulullah mantong droe geuh mantong hana geuturi nyang bahwa droe geuh rasul. Nyang turi dan nyang teupeue hanya sahabat Nabi. Pakon ulama jinoe lawét nyoe beurani that meungatakan diri sibagoe ulama muda? Ulama lah, inilah, itulah, geupeujuang al-haq, na? Hah? 10 boh pembatalan Islam na geulaksanakan, na geulakukan? Hah? Na geulakukan pembatalan Islam? Hana kan? Kadang meugeuteupeue tan geujak beuet lagée panyang-panyang. Beuet cukôp panyang-panyang jak beuet. Na hadis. Na hadis deungon ayat, na tafsir ma geujok. Na fatwa dari kafé-kafé Syiah cok peutamong keudeh u nanggroe Aceh. Peugah teuk. Ajaran ka nyang kon-kon ka na i nanggroe Aceh, beunci keu azan, hanjeuet raya-raya su azan, hanjeuet tadarus, hanjeuet puka beuet sigohlom azan. Meureuka hantom peunah tadeungoe, tapi seulama lahé-lahé ulama-ulama dajeue dum, beumacam-macam ka na timbul inoe i nanggroe Aceh nyan. Beunci keu hafiz, kureueng hafai Al-Quran, beunci meunyoe na teudong madrasah rata sagoe. Masa Rasulullah geupeudong madrasah rata sagoe. Masa kaplat-kaplat jinoe pane na umat dipeucre-bre. Peucre-bre umat dum. Peue bansa? Tapeugah umat Islam. Hah? Na peunah geujalankan? Hah? Na peunah geujalankan jalan Nabi? Hantom. Peugah sagai, bak babah sagai. Nyan ureuëng droeneuh ka abéh peutamong seulendé hangoh lam punyueng neuh. Nyan dua uroe teuk cit seulendé seu-uem ipasoe lam punggong. Hana meusadar neuh ureuëng droeneuh. Tapeugah peue tapeugah teuma, ikei hai ilée that kupeugah haba, ka beuo kupeugah lé lawét nyoe. Nah, Ka boh, ka boh ka lôn peugöt lé lé nyoe. Namun lôn mantong teuingat keu ureuëng droeneuh bah pih lôn kadang-kadang, terkadang jareueng muncul bak video lé, bak TikTok maupun bak Facebook idéh. Ka boh na, kareuna that-that sot tapeugah, that-that sot nyang namun bansa mulia geutanyoe tidak pernah geuseumike keu bansa geuh kiban nyang ka teujadi di nanggroe Aceh. Nyoe